Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ndifuna sike sithethe malunga nala game yeKaizer Chiefs phaa izolo, sijonge iimpazamo ezithe zenzeka, sithethe ngabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs malunga nekamva labo, sithethe ngemanagement yeKaizer Chiefs malunga nokulawula kwayo le team yeKaizer Chiefs, sithethe ngabadlali beKaizer Chiefs ngongabi nankathalo xa bengaphakathi kumabala wokudlala. Masiqale ke senjenje, siza kuthetha apha ngomfundo Vilakazi, sithethe apha ngomduduzi Tshabalala. Ndiyazi ke into yokubana ke nibathanda kakhulu aba bafana balandeli beqela leKaizer Chiefs, nide nithuka abantu kwama-social media xa besithi abadlali aba bafana, nide nibe nezifungo eniziphosa phezu kwabantu xa besithi aba bafana abayenzeli into iKaizer Chiefs abantu. Umbuzo ke mna endiye ndisheke nawo ndindodwa ndiye ndithi, inoba nibathanda kuba bebancinci, okanye inoba nibathanda kuba bapromothwa yiKaizer Chiefs, okanye nibathanda ngoba bedlala beperforma? Nantsi into ehlala ihleli kum ke engqondweni xa ndijonga indlela eniye nithethe ngayo abantu xa besithi abadlali kakuhle. Masikunikeze nje umzekelo omncinci. Kudala umfundo Vilakazi nomduduzi Tshabalala banikwe izithuba yiKaizer Chiefs abaqali namhlanje. Ndicinga uba umduduzi Tshabalala uneesizini 5 ngopha kwiqela leKaizer Chiefs, awunoba sambala kwi-young player lo mntu lowo. Bekumele uba ngoseyiplayer evuthweyo eseyiwinisa iKaizer Chiefs, ibhola layo selikhulile, line-direction, kubonakala apho liyakhona. Endaweni okubana ibhola lakhe likhula liyalibheka phantsi umduduzi Tshabalala. 1, akho nto iKaizer Chiefs yoziyithole kumfundo Vilakazi nomduduzi Tshabalala. Ndimile kuloo nto baphulaphuli, and ke uba ke nawukundizonda ngaloo nto okanye ke nawuthi nawukhathazeka ngaloo nto, ndiyaxolisa. Kodwa akho nto iKaizer Chiefs yoze ifumane phaa kumfundo Vilakazi nakumduduzi Tshabalala. Ndisatshona namhlanje balinikeziwe ithuba yiKaizer Chiefs. Ndicinga uba ngoku bekumele uba ngoku ke kunikezwe ezinye youngsters ithuba futhi elifana ncakasana neli thuba balinikeziweyo. Sebekhona ooBatman, sebekhona olantuzana phaa oVelebhayi, sebekhona ooChislet, sebekhona le nkwenkwanyana ke kwamabaso. Make kunikezwe abanye ngoku ithuba nabo ke kubonakala into yokubana ezinye youngsters ezi mhlawumbi azuzufana nabo, zakuyithwala iKaizer Chiefs zona. Aba bobabini hayi baphulaphula, masiyivumeni nene, akho nto iKaizer Chiefs uzithole kwezi youngsters zimbini, uVilakazi nomduduzi Tshabalala. Bona nje napha izolo bangenile futhi, ukungena kwabo akho nto ibonakaleyo, akho nto yenzekileyo, ibhola labo alina direction. Uyambona umduduzi Tshabalala into yokubana uyaququzela ebaleni, uyambona into yokubana ufast, uyambona into yokubana usisiququlu, kodwa akubonakali into yokubana ubheka kweliphini icala. Umfundo Vilakazi de ndibe nento ethi ingenzeka uba ubethwa yipace kule position ayidlaliswayo, mhlawumbi bekumele uba bamdlalisa behind izistrikers, nam ndingabi nampendulo. Kodwa impendulo ekhawuleze yafika into yokubana kukumele uba ngokuba ke babekwe ebhentshini bagcinwe, ke kunikezwe abanye abantwana abancinci nabo ithuba lokubana bazibonakalise. Noko kudala ithuba belinikwa, ukuquka phaa uNkosi Ndiphile Ngcobo. Uyabona ke yakhe into uNkosi Ndiphile Ngcobo ithanda uba wesi ngoba ulivila umfana omdala. Uyabona ke kubhola namhlanje, once ubeyila player efana noNkosi Ndiphile Ngcobo, kwii-coaches ezininzi esoma-Europe uzawusokola ngoba aziyisebenzisi iplayer lahlobo. Ndikhumbula kakuhle uGavin Hunt ekwayitsho kwenye interview into ethi esacoach iKaizer Chiefs, wathi eyona nto inzima ngokucoacha uNkosi Ndiphile Ngcobo funeka wenze sure xa umfaka uneeplayers ezakumprotector apha ngaphakathi ebaleni. Uthi ke nabo bunzima oye uhlangabezane nabo xa ungumqeqeshi ocoacha uNkosi Ndiphile Ngcobo. Umfana omdala ibhola lakhe, ewe unayo italente, uyiphiwe nguNkulunkulu, kodwa ubuvila bumongamele, and akazimiselanga tu ukuba hlwaps abe active ukwengeza kule talent anayo, ake nje abe nomdlandla
so that nee-coaches zibona ukubana uyafuna ukuyenza lento, ukuba netalente nje kuphela kodwa ungazimisela ukusebenza nzima ithande kolonto leyo ukuba ikuchane. Ngomnye kwabantu endibona into yokubana ke naye bukumele uba ngoyiKaizer Chiefs kumphumze. Kudala naye walinikeza ithuba, akungoku akaseyoyoungstar naye ngoku sewatshata naye nomfazi, akaseyoyoungstar yindoda indala bekumele uba ngoku sekudala yaperforma kwiKaizer Chiefs, into ethetha ukuthi naye ungomnye weplayers ezisindwe lijezi leKaizer Chiefs. Nawundixolela abaphulaphuli iyoungstar pha endiyibonayo uba inomdlandla, inomfutho, inentliziyo, izithembile nguWandile Duba. uWandile Duba umfana omdala akacenga ndolalaphi, unawo la mfutho wongazoyika iplayers, i-defenders, unawo la mfutho, unayo la nhliziyo and ukulambele ukudlala into embetha i1. Ndiyabona ukubana aba baqeqeshi bobabini abakholelwa ncakasana pha kuWandile Duba, ukunaphi kuphela ebekholelwa pha kuDuba. Ndicinga uba naxa bemdlalisa ukumele bangamenzi target man, bamenze laa nto kuthiwa i-cam striker, eze ii-players ezithwele ngokwakhe engena kwa-18 baze babeke uSilver njenge-target man. Xa ngendlela ke ndicinga into yokubana ke bukumele uba bangenza ngayo. Sidlule ke lapho ke baphulaphula singene kwimanagement yeKaizer Chiefs. Imanagement eKaizer Chiefs ingathi ubuserious abukho pha kuyo. Ukuba inaso isandla kwaba baqeqeshi, yiyo le ibacebisayo, ibalawulayo, iyayibulala iKaizer Chiefs. Ukuba oKaizer Junior Motaung ngabo abalawula aba baqeqeshi benza intando yabo apha ebaleni, bobe bayigqibile iKaizer Chiefs. Kodwa isikroko sikhona ekusingathi kwabona banalo igalelo kulento eyenzekayo pha kwaba baqeqeshi babini beKaizer Chiefs. Ndithetha ke mna ke ngemanagement equka uKaizer Junior Motaung. Ndicinga uba ke zezinye zezizathu esingazixelelwayo yimanagement ezahambisa uNazarethin Nabi. Abatsho uba yintoni incakasana uNabi, ezinye zezizathu zakhe zamento ukubana ngavani nemanagement eKaizer Chiefs ngumcimbi weplayers, ukuthi iplayers wayefuna ukuzisayina, akho nenye abamnikeza yona. Ii-players abamnikezayo zii-players ezeza nemanagement, ezithathwe yimanagement, hayi ezithathwe ngumqeqeshi. Zezinye zezizathu ezenza into yokubana babe abavisisani pha noNabi, kodwa bayifuna ukuyithetha ncakasana into esifuna ukuyiva, into yokubana yintoni leyenza bona noNabi babe bafikelela ekubeni omnye nomnye abe uthatha izinto zakhe aphume ahambe. Singene ke kumdlalo ke wayizolo. One, into abayenzileyo pha izolo abaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs, indlela abatshintshe ngayo baphulaphule. Indlela abatshintshe ngayo nangendlela abenze ngayo kula match ikhwanqisile, and yanoloyiko lokubana ingaba na ababaqeqeshi uba bawukwenze njalo napha kwiderby koba yini na. Masithi kanje baphulaphule, uChislet udlalile pha izolo kakhulu umfana omdala, konke ebekumele bekwenzile ukwenzile wakugqiba umfana omdala. Asisazi ke nesizathu esibanga into yokubana abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke la mdlalo bafuna ukuwutshintsha ngalaa ndlela bawenze ngawo pha izolo. Eyesibini indawo kukugcina ii-players bazigcinela iderby abangayaziyo noba loo derby leyo baza kuyiwina, ngoba iderby iyakwazi ngosona ezo players uzigcinileyo isikuphele ngo-0-0. Kanti eyona match ibibalulekile apha kubo yile izolo, ngulaa 3 points wayizolo, ngoba wedderby u3 points awunokuwubala, kungenzeka ungawutholi, kungenzeka ungawuthola. Eyona match bekumele babakhuphe zonke ii-players yile yayizolo. Ndiyabagxeka ke lapho ekubekeni ii-players bezibekele into abangayaziyo. Sidlule ke lapho sibheke kumcimbi we-right back nomcimbi we-left back yeKaizer Chiefs. Bekumele uba ngokokwethu ukucinga eyona right back yeKaizer Chiefs nguThabiso Monyane, i-reserve yakhe bekumele uba nguSolomons. Andiyazi ke lenza into yokubana badlalise uSolomons. Masikwenzele umzekelo, sizayiphinduka esibini le nto. uSolomons ugood eku-attacking,
egijimeni abheke phambili. Mase kuthiwa kuyabuywa akekho good. Mase kuthiwa mele kuvaliwe akasekho good. Mase kuthiwa mele kumakhiwe akasekho good. Iplayer emakhe yena okanye eattacker kwelacala lakhe iyazenzela. Nomfana ke kwaMonyane nje. Ugood ekuattackeni, ugood ecreating ama goals. Kodwa uMonyane once abonto ukubana iplayer ayimakhile ithande ukumnikeza ubunzima, akaphinda ahambe uMonyane uyema nje emva ngoba nokumakha okuyakwazi nokudefenda okuyakwazi uyema nje kude kophela imatch akanandaba noba ovale phanga xa iplayer ibona into kubana izamnikeza ubunzima akaphinda move uMonyane uma endaweni enye yilento sifuna ke kwi right back iphinde ikwazi ba idefender hayi right back ezokwazi ubaleka kuphela ekubhekweni phambili xa kufuneka idefendile ingakwazi. Zenye zezizathu ke zenze iKaizer Chiefs silimale phayizolo icala lika Solomon belivuza phe ngoba uGude kuyeni phambili xa kufuneka edefendile akakwazi le into ngeke siyifihla abaphulaphuli. Gude creating nyana ama goals yena kumele afakwe kwimatch akubonakala kuzo into kubana icala lakhe alinabuzaza angene ngokubaleka kwakhe okuatheka kwakhe azame ke lo magoli kodwa xa kubonakala into kubana leni game izafuna umuntu ozokwazi abengqingqwa eme ku right back mele basebenzise uMonyane. Siye pha ku left back eqala leKaizer Chiefs ndicinga uba ekusingathi ngeke bazame uBradley Cross abuye okanye xa ucabaka akakabikho fit njengoba sasuka ku-injury babuyise uNkanyiso Shinga bake bamnikeze ithuba phaya kula left back bamjonga into kubana ingaba na umfana omdala kanolungana naye ngoba ndawuthi uqwalasela kumcimbi kaMako ekusingathi ukhona ungaqiniseki incam pha kupase kaMako ekusingathi ukhona ukuhambe kulahleke pha kupase kaMako. Yiyo lonto ndithi ke ingaske iKaizer Chiefs ke ingawuqwalasela lamcimbi left back ingakabikho ngozini enkulu kakhulu. Yiyo nalento yenza izizathu zokubana ngamanye amaxesha badlala uEden McCarthy center back bamdlalisa left back kusho ukuthi nabo bawubondonakele pha kula left back. Sidlule ke futhi siye pha ekutshintsheni kwabo uLebogang Mabuye. Umbuzo umile nimtshintsha njani uLebogang Mabuye kubeni kungiyena umuntu controller sasise sibambe ngezandla zozibini. Na umuntu bekwazi uattacker esenza 1-2s ekwazi nomark ekwazi no defender kwakwi game eyi1. Nimtshintshela ntoni umuntu ongenayo ne-injury engakangalimala nolemala engekho weak noba weak egamini nimkhuphelani. Nansi enye impazamo abayenzileyo pha izolo. Kuthe kwawuphuma Mabuye pha saqala iStellenbosch sasicontroller sasiso. Saqala iStellenbosch sakwazi ukuattacker sikhululekile ngoba uMabuye akekho kwesasiso kanti uMabuye esasiso besiqokelele esibambe ngokwakhe ngezandla zakhe zosibini andisazi ke sizathu esibenze into kubana babe bayamkhupha pha izolo West and West bafaka uSirino bavele bayigqiba pha iKaizer Chiefs igqitywa ngubani ke ngabaqeqesha ababini aba bayiqeqeshayo. Umbuzo umile ikamvana aba baqeqeshi banalo na kwiKaizer Chiefs ngoba ekusingathi ke ngoku kwa ileague le abanoba sayithola sebelwela nje ukuhlala pha ku top 4 hayi into kubana bathathe ileague. Sizawujonga pha kwiderby ke ngomgqibelo kodwa babaye ngale ngqondo yabo nemanagement eKaizer Chiefs uba badibene kwenzene ezizimanga abazenzayo kwapha kwiderby abazolunga. Uba imanagement eKaizer Chiefs nabo baqeqeshi bobabini benza into enye kwaphaya kwiderby abazolunga baphulaphule zizinto ke thina sithe sabeke siyaziqwalasela pha kulamdlalo weKaizer Chiefs kunye ke neqela leStellenbosch pha izolo. Ndifuna ke baphulaphule ke ningene ke nani nitshone into kubana ingaba nina nikhalaza ndawoni nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.